um mazulu abwino amala yanzanga kwina kulikonse kumene muli ja Professor Arthur Peter Mutharika walankhula lero pamene amapanga launch campaign. This is warning straight kupita kwa George Kasakula, mkulu wa MBC, Hafule Mvula. Warning akuluakulu. Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu wanzeru oyenera kulandira ulemu, andi china chilichonse chomwe mumanena pa program paja Professor Arthur Peter Mutharika amamva. Andi kummenyera kampeni munthu wina wake sikusonyeza kuti mukanyoze mtsogoleri wopuma wa dziko lino kumunena hefewise yake. No, ngati ife tikamanena atu za Lazarus Chakwera timalankhula zakulephera, not hefewise yake, chifukwa tikuziwa kunena kuti umoyo wa munthu amasunga ni Mulungu. Umoyo wa munthu amasunga ni Mulungu. Ndiye program ndi program a George Kasakula amalankhula za hefewise ya Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu samanyoza Lazarus Chakwera, anthu amanyoza ntchito za Lazarus Chakwera, not hefewise yake. Warning, Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu wamphamvu kwambiri, andiso mwamuona amene amalankhulira lerolo. I think wina aliyense amene amaganiza kuti Professor Arthur Peter Mutharika sangathe kugwira ntchito waona yekha ndi maso lero akulankhula. Tikanena za manifesto ndiye mutiuze ndinu, chifukwa manifesto yokhayo ni mbambande, osamalonjeza zinthu zaboza zosatheka. Nthawi ino siyovotera anyamata, nthawi ino tikuvotera munthu okhwima nzeru, munthu amene angathe kupita pa ground ndikupanga zinthu, osati anthu amene angakhale ndi kamtima kokuba. Osatitengera ife kwa anthu okuba. Professor Arthur Peter Mutharika, wina aliyense sanje tuchitipa wavomereza kuti Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu wanzeru, ndipo adakali ni mphamvu, ndipo atha kulamula dziko lino lomwe osatani kuti mosavuta. Anapangapo kale zimenezi, kwina angopitiriza chinthu chomwe chinayima pa 2020 chikufunanso chiyambe kuyenda pa 16 September. Sindikukhulupirira munthu wina amene angakhale ni maganizo onena kuti chinthu chipitirire kuima 10 years. Zinthu zinayima 2020 kufikira pa 2025. Ndani angafune onena kuti zipitirebe kuima zaka 10? Palibe. Professor Arthur Peter Mutharika vote. Ndipo tikunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika tikukulonjezani mavoti ifeyo tikupasani, ndipo kampeni tiyenda door to door, khomo ndi khomo. Tazipereka kale ifeyo khomo ndi khomo kupereka uthenga wonena kuti anthu asavotereso njala, anthu asavotereso mavuto, anthu asavotereso zikwanje. Ntchito tigwira. Yayi timati tipemphenawonso amene ali ndi information yokwanira yokhudza mafuta awawa amalengezerawa. This is 2 weeks ago pamene ndithu amalengeza kuti yayi mafuta awaye makuti mafuta awa tonde sadafikebe. Anyone who has good knowledge kamera information imene yokhudzana ndi mafuta amene wawa abwere ndithu atiuzireko, chifukwa zikuoneka kuti amalawi atopa mmene adayankhulira manganya chabe kuti nayeso manganya mutu wakeso ndi wobonta nakabweraso yayi ine sinimana. Hey, come on man, unayankhula bwino palibenso kuti mwakuti lero chapo nayankhula bwino ndimezi mafunikire pajapo, osati kubweraso mawa yayi ineyo pene pajapo sindinganyoze. Komano this is a reality. Kumangoti kama masamba then kenako you know what's going on now. Nkulu ramena chito nyoma zimakamera pakadziwiri jovalia Wiscott. Ayi pene pa Malawi makuti Amalawi apapa. Really? Come on, are you serious?
taking Malawians for fool. Monga mmene tinanenera Amalawi kuna kulikonse kumene mukutionera ship imene yanyamula 50 million liters ya mafuta amene dziko la Malawi motsogozedwa ndi President Lazarus Makape Chakwera akula ku dziko lija la Oman. Ndi imeneyi mukuiona. Katundu uyu wanyamula 50 million liters ya dziko la Malawi. Chimene chichitike kuti kuyambira Sabata mawa mpaka mtsogolomo vuto la kusowa kwa mafuta dziko la Malawi latha. Macheza ndi ena kuno akulankhula kuti President wa dziko la Malawi wakumbutsa Hastings Kamuzipanda amene adayika malo apaderadera kuja kuchikoka olandilira mafuta komanso kuja kukalonga kujiti olandira mafuta. Amalankhulazo kuti ayi ife atikumbutsa maremu bingu amene adamanga matanki dziko lija lathu lokongola dziko la Malawi koma matankiwo mafuta munalibepo lewabwera muno wawo Chakwera akuti ine ndionetsetsa matanki amenewa mukhale mafuta mafuta oyamba ndamene ali meneji muli 50 million liters ya mafuta lero kuti mwayi kuja